Bonswar. Mersi, zot pe swiv nou o press briefing du National Communication Committee lor COVID-19. Mo pou donn larevi de la sitiasion e mo pou koumanse par le bann ka ki nou finn gagne yer ek zordi. Kouma zot kone, yer nou ti deza fini anonse ki nou ti gagn nef ka. E sa bann nef ka la, se bann nef ka ki sorti dan bann rezion ki dan zone rouz, setadir nou gagn sink ka ladan ki sorti Tayac, enn ka ki sorti Route du Club, Vacoas, e trwa ka ki sorti Camp Diable. Ansam avek mwa, mo ena Dokter Khurshid Badulla, li, li Regional Public Health Superintendent, e li pou donn nou bann detay ki manier nou'nn arive gagn sa bann ka la, e kouma sa bann ka la zot link avek bann lezot, bann clusters, nou pou gagn plis linformasion. Zordi, depi lapremidi, nou finn fer plizier tes, e lematin, nou finn gagn enn ka, enn ka de depistaz ki nou'nn fer a Camp Diable, ankor enn fwa trouv dan zone rouz. Epi, dan lapremidi, nou finn gagn trwa ka. Dan sa trwa ka la, se de personn ki, an se moman, zot dan karantenn, lor setiem zour, zot finn detekte pozitif. E sa de personn la, se bann contact tracing ki ti fer kan nou ti gagn bann ka a New Grove. Anmemtan, zordi, li inportan nou osi dir ki nou ena enn ka a Vallée Pitot. Sa enn ka ki nou'nn gagne Vallée Pitot, se enn dimoun ki ti gagn sertin bann sintom, ti al lopital ditou, laba li finn fer so tes, e dan lopital ditou nou finn kone ki li pozitif. Zis mo pou dir brievman ki se enn dimoun ki travay, li enn staff de lekol ki nou apel GMD Acha, e anmemtan, li osi, li ti an kontak avek enn dimoun ki nou finn detekte 3 zour de sela, vedir li, li ti an kontak avek enn dimoun ki enn koordinater ki ti pe travay MES. Avek tousala, kan nou gagn tou sa bann ka la, se toutafe normal, enn, nou fer depistaz sible, e anmemtan nou kontigne nou program de depistaz ki nou fer enn tipe partou, dan zone rouz oubien dan bann lezot landrwa. Zordi, nou finn fer depistaz dan lekol Maurice Curé, nou finn fer osi a Camp Diable, nou finn fer dan State Law Office, e osi dan lapremidi, kan nou finn aprann ki nou finn gagn dimoun ki teste pozitif a Vallée Pitot, nou finn fer bann tes laba. Alor, apart sa, nou'nn fer tes dan bazar Rose Belle, pre kot bazar Rose Belle. Nou finn fer osi tes dan District Council Rivière du Rempart, District Council Flacq e dan Local Government a Forest Side. Alor, tousala permet nou get enn tikou si, atansion, ena kit ka, e koumsa nou fer nou travay de fer tes, pran rezilta, contact tracing, karantenn, pou nou kapav kontenir leviris. Avan mo pou pas Dokter Badulla ki pou donn nou plis dinformasion lor sa bann ka ki nou finn gagne, li pou explike ki manier nou finn arive trouv sa bann ka la. Ankor enn fwa, lanfaz se lor zes de baryer ki nou toulezour bizin aplik li, pena okenn exkiz pou sa, koumsa sa permet nou zer lasitiasion mie. Dokter Badulla. Oui. Merci, Monsieur le ministre. Bonsoir à tous. Comme le ministre nous a annoncé, hier, bann ka ki nou'nn gagne, se tou an relasion a bann cluster ki nou deza kone. Nou ti ena sink ka a Tyack ki relie avek enn personn ki nou ti detekte pozitif samdi dernie, me mem manm d'une famille. Nou gagn trwa a Camp Diable relie a bann ka ki nou deza kone. Azordi, nou gagn enn lematin a Camp Diable ki li ti proceed pou enn mass testing o Village Hall de Camp Diable. Pli tar dan lazourne, nou gagn trwa ka, de an karantenn zour 7, e nou gagn enn ki ti vinn fer so tes a la flu clinic de lopital de Jeetoo. Pourkwa? Parski ti ena inpe sintom e osi li ti an kontak lasemenn dernier avek nou enn pasian pozitif, setadir sa koordinater lexame ki nou ti gagn pozitif lasemenn dernier. Lapersonn inn vini pou vinn fer son tes. A note ki sa personn la, li enn caretaker de lekol, letablisman segonder GMD Acha. Osito ki nou kone, nou deza pe travay an kolaborasion avek Minister de Ledikasion e du MES. Nou deza pe fer contact tracing, savedir apartir de yer, a lekol de GMD Acha, Bann kontak du coordinator MES, nou ti deza met an karantenn 12 staff de lekol. E azordi, an relasion avek sa misie la, nou pou met plis de 40, apepre nef personn plis an karantenn. Nou deza pe kontign le contact tracing, me anote ki ziska ler, linformasion ki nou ena apartir avek le minister de Ledikasion, se ke set personn, le caretaker, n'était pas en contact avec les élèves de l'école. Li ti zis an kontak avek lezot anplwaye, me nou ankor pe proceed pou nou fer nou contact tracing. Kote nou testing sible, testing sible, lapremidi, nou deza ena enn ekip ki fini al a Vallée Pitot pou teste les membres de la famille de cette personne, ki nou pou gagn rezilta petet pli tar dan lazourne. Ben, mersi, Dokter Badoula, pou sa bann presizion la. E azoute a sa, mo pou rapel ki nou ti ena enn vol depi Lenn ti vinn Moris le 6 me dernie, e ladan nou finn gagn trwa ka pozitif. Sa trwa ka la, se bann Morisien e se bann, parmi ena bann dimoun ki ti al an tretman laba. Kan zot finn retourne, zot finn teste pozitif, ena enn koup avek enn pasaze, le trwa Morisien. An se moman, le trwa zot dan bann treatment center, zot dan nou bann sant de tretman e zot lasante, zot stab. Apartir de la, nou pran bann kestion de lapres atraver Prakash. Bonsoir à tous. Maintenant, nous prenons une question de la presse. Première question de la MBC. Est-ce que la direction du collège Docteur Maurice Curé et la MES ont suivi le protocole en autorisant la fille dont le père était testé positif à la Covid-19 à prendre part aux examens hier, même en salle d'isolement ? Alor, Dokter Badoula. Wi. Alor, lekol, letablisman de lekol, osito ki linn kone ki lapersonn, ki lafiy ete an kontak avek enn personn pozitiv, linn pran le dispozision neseser. Seki lekol a fe, linn fer an sort ki lafiy, li konpoze dan enn sal izole. Li pa'nn gagn kontak avek lezot etidian ki ti vinn konpoze. Li ti dan enn klas separe, so invigilator ti debout a laport. E, biensir, kan lexame inn fini, lekol inn make sure ki tou lezelev fini kit letablisman avan, e lafiy ki a ete detekte pozitiv pli tar, li, linn kit letablisman alaswit. Alor, nou kapav dir ki li pa'nn gagn enn minimal contact avek lezot zelev. Prosedir kote saniter, lekol deza ena enn protokol ki deza etabli, setadir a lantre, ena check de tanperatir, donn sanitizer, e an klas, bann sal de lexame, zot make sure ki bann latab ena distans minimum d'1 met. Prochaine question. Ne faut-il pas trouver des mécanismes pour mieux faciliter et coordonner la communication entre les différentes parties concernées par un cas positif et ses possibles ramifications ? Wi, alor, mo panse Dokter Badoula pou azoute. Li toutafe seki inn dir ki nou bizin ena enn koordinasion, parski enn, le kestion de letan, nou pa kapav perdi letan enn fwa ki nou konn enn ka pozitif, nou finn detekte enn ka pozitif, parski li demann, premie zafer, tou dimoun ki ti an kontak avek sa ka pozitif la, nou bizin fer enn manier fini met zot dan karantenn pli vit, fer zot tes. E deziem, seki nou bizin fer enn swivi kot sa dimoun la ale. Tousala, le contact tracing team ki baze o Minister de la Sante, ninport ki ler nou finn detekte enn ka pozitif, laplipar fwa li zis omilie de lanwit, e le contact tracing team, li fini aktive, li pe fer sa travay la depi bon bout de tan, e zot kontigne fer li. Mo pou fer Dokter Badoula azoute ki manier, kan zot gagn enn ka pozitif, zot fini deklans tou sa masinasion pou fini met dimoun dan sant de tretman e osi dan karantenn. Kan nou gagn enn ka pozitif, osito ki nou kone, kouma Misie le Minis inn fek dir, laplipar de fwa, li lapremidi ou dan lasware. Nou, nou rely lor seki lapersonn pou dir nou. Lerla nou koumans travay lor la. Biensir, kan nou pe fer li, li pa zis lapersonn, li pa zis Minister de la Sante. Get kouma nou gagn pozitif dan bann etablisman de lekol, se Minister de Ledikasion. Kan ena lexame, se MES. Kan nou detekte pozitif parmi bann polisie, bann Coast Guard, se linstitision ki relevant, ki vinn delavan e ki travay ansam avek nou. Ziska ler, zame nou pa'nn gagn okenn difikilte, toultan bann etablisman inn ed nou, inn koopere. A la swit de sa, nou organiz, nou fer nou contact tracing, nou fini gete kisannla ki close contact pou met an karantenn. Si nou trouve ki ena lanesesite pou fer bann test sir plas travay, nou organize, nou fer li, ki nou ena nou lekip ki sir le terin avek le dokter Venkatasamy. Lerla nou fini, nou fer bann test dan bann plas. Alor, toutafe, kan nou pe fer nou contact tracing, otour de la personn, se ena plizier partner ki ed nou. Prochaine question. N'est-il pas plus judicieux, lors de l'exercice de traçage, d'introduire un système de garde à vue sanitaire afin de prévenir des situations comme celle qui s'est produite hier, dont les conséquences pouvaient être désastreuses ? Dokter Vadula. Nou deza ena enn sistem etabli. Nou deza ena enn sistem etabli, kouma mo'nn explike la, la prosedir ki nou fer, nou anklanse pou fer le proses de met les personnes en contact, qui ont été en contact direct, en quarantaine. Le protokol est déjà là. Nou deza pe travay, nou deza make sure ki tou bann pros, paran, kontak, zot prosid an karantenn. Question de Radio Plus. Finn ena trwa ka de Covid inporte, enn koup e enn dam. Ki varyan sa bann dimoun finn kontamine la? Eski se le varyan indien? Alor, a se stad, nou pa ankor gagn bann rezilta bann tes ki nou fer pou le sekansaz, pou kone eski se enn varyan. Mintnan, zot konn bien ki la, le minister deza inn fini fer tout lapreparasion pou nou fer nou bann sekansaz noumem, ki pou debite. Mintnan, nou deza, le minister pe fine-tune, setadir nou deza ena lekipman, nou deza inn gagn training, e la nou pe fer validasion bann rezilta, parski avan nou koumans fer li a tou nou bann pasian, tou bann tes ki nou bizin, li normal nou pe pas par validasion, e sa nou fer enn konparezon avek bann laboratwar, parski rezilta ki nou, nou gagne, nou pou fer li. Nou pe fer tou sa la, me la, antretan, mo pou bizin dir ki bann sekansaz ki nou finn anvwaye depi ase lontan a Lafrik di Sid, nou pa ankor gagn bann rezilta, ki samem nou pe atann. Sa bann tes ki nou pe fer an se moman, ki li bann ka lokal ou inporte, sa osi nou pou fer sekansaz, me dan letan ki pou dir nou ki rezilta sa pou done. Question du Défi Quotidien. Combien de cas de personnes travaillant à Port-Louis avons-nous eu depuis le début de la semaine dernière et est-ce qu'un lockdown à Port-Louis est possible ? Alor, le nombre de cas à Port-Louis, li relev a kat ka depi se dernie tan. Ou kone, pou nou dir lockdown, li normal, sak fwa ki nou finn met bann zone rouz, nou finn dir ki se bann rezion la, zot ena bann lockdown ou nou anpes, nou fer bann restriksion, se li baze, eski kan nou finn gagn bann ka, nou finn kontigne fer avek enn tes pli repandi, kan nou koumans gagn bann ka lokal, bann ka dan lakominote, lerla nou pans met enn lockdown. Ziska mintnan, bon, la, azordi ki nou pe fer tes dan sa rezion ki sa misie la abite, Vallée Pitot, e si nou pou bizin fer tes ankor dan bann staff ki lekol ki li travay, la, nou pou kone, evantielman, si bizin fer met enn restriksion ou kwa. Me le rezilta ki pou dir nou apre. Prochaine question. Est-ce qu'il y a eu un mass testing à l'IVTB House aujourd'hui ? Dokter. Wi, setadir nou fer enn screening a MITD, touzour an relasion ar bann ka pozitif ki nou gagne, sete enn screening pou nou gete, atansion, il y a quelqu'un d'autre qui est positif. Prochaine question de L'Express. Où en est-on avec le séquençage pour les variants ? Se peut-il que ce soit le variant indien qui circule actuellement, vu que le virus se propage très rapidement ? Bon, mo'nn fini reponn parti de sekansaz kot nou ete, e la, an se moman, nou pa ankor gagn bann rezilta bann dernie sekansaz. Me le viris pe propaze parski li kler, si nou pa fer zes baryer, nou finn gete la se dernie tan, yer, le minister de la Sante finn fer enn kominike, ki manier enn dimoun, kot li sorti, kouma li'nn al diferan plas, sa ki pe fer lapropagasion. Lot zour, mo ti lor plato pou explike ki se enn responsabilite de tou dimoun. Mo'nn osi dir ki bann dimoun ki teste pozitif, zot la pou donn nou tou bann ransegnman. Enn, li enn ofans kan ou pa donn ransegnman. E deziem, ou pe met lezot dimoun so lasante an danze, ou pros osi. Nou finn get li, yer dan lakominike, nou finn explik li kler. Kouma enn dimoun ki pa finn donn bann informasion e ki arive, zanfan al konpoz lexame, kot dimoun la finn ale, li pe vinn sa sitiasion la. Alor, ki mo le dir, si zordi nou dir ena propagasion di viris, se parski dabor nou pa gagn informasion, apre dimoun pa swiv tou bann konsign ki nou pe done, e trwazieman, se normal, bizin donn laverite, bizin dir tou, kot inn ale, kot pa finn ale, ar kisannla ou finn an kontak. Si nou gagn tou sa bann informasion la, se kler, nou pa pou ena lapropagasion de sa viris la. Question de Express. Combien de personnes venant de l'Inde sont en traitement chez nous ? Alor, an se moman, bon, nou ena pou sa trwa ka la, be, nou ti ena, dernierman, nou ti ena bann vol ki ti sorti lezot plas ki nou ena bann pasian sorti Dubai, me mo linformasion dir ki an se moman, nou ena trwa pasian ki sorti Lenn, ki an se moman dan nou sant de tretman. Prochaine question. Il faut vacciner 750 000 personnes pour atteindre l'immunité collective. Environ 530 000 personnes doivent encore être vaccinées. Est-ce réaliste de le faire d'ici fin juillet, alors que nous n'avons pas encore suffisamment de vaccins disponibles ? Alor, set kestion ki, ou kone, nou pe gagn nou bann vaksin a sak fwa par sertenn bann doz e nou si nou finn met sertenn bann priorite. Nou konfian ki nou pou kontigne gagn nou vaksin. E la, tre prosennman, nou pou anonse ki nou pe atann bann dernie etap de konfirmasion, ki kan nou pou resevwar Sinopharm ki nou fini pas enn komann de 500 000 doz. E enn fwa nou, sa permet nou ankor enn fwa kontigne nou program de vaksinasion avek apepre 250 000 Morisien, 250 000 dimoun. E azoute a sela, kom dan lepase, mo ti deza vinn dir ki nou pou ena bann vaksin ki sipozeman vini par Linion Afrikenn an zin, zilye. Alor, tou sa bann komann ki nou pou gagne la, li pou permet nou, biensir, la, nou ariv lor plis ki 210 000, nou kontigne lor sa vole la, mo sir e sertin, nou pou ariv nou target de 700, 750 000, mem plis, me li osi depann ki bann Morisien vinn fer vaksine. Alor la, li inportan mo dir ki bann Morisien fodre, san ezitasion, amezir ki nou pe etann nou kanpagn de vaksinasion avek bann diferan group. La, an se moman, le group, se bann personel le Minister de Ledikasion. Alor, nou kone, nou fer enn bon parti, me nou kanmem bizin fer bann dimoun ki travay dan le sekter de ledikasion, bizin kontigne vinn fer zot vaksin. Azoute a sela, le Minister de Lasante mem, nou finn ariv dan plizier rezion, se plis ki 75 % de vaksinasion bann staff, me kanmem dan enn rezion, li mwin de 60 %. Alor, ankor enn fwa, lanfaz ke bann staff de Minister de Lasante, zot vinn fer zot vaksin. La, mo pe adres mwa partikilierman a bann dimoun, bann staff ki travay dan le rezion de lopital Jeetoo. Zot bizin vinn vaksine, me osi mo pe adres mwa avek tou sa bann dimoun ki mem pankor vinn fer vaksin, zot fer zot vaksin. Lor sa, mo pe dir ki bann dimoun ki ena bann komorbidite, kot nou finn donn zot tou bann fasilite pou vinn fer zot vaksin, ankor enn fwa, vaksin pou protez zot, zot vinn delavan, le minister li pre, li pe met a zot dispozision bann vaksin. Si nou kontigne dan sa vole la, nou pou atenn nou obzektif bien vit. Prochaine question de Radio One. A-t-on eu un cas positif aujourd'hui dans les faubourgs de Port-Louis et comment gérer la situation s'il y a une propagation dans la capitale ? Comme on l'a annoncé déjà tout à l'heure là, si nou gagn enn ka à Vallée Pitot, et bien sûr, comme on l'a déjà dit, nou fer nou contact tracing sible, nou pe teste bann personn, et à la suite de ça, dépendant des résultats qui vont tomber le soir, on va voir. Me à noter ki li pa zis pou kontrol transmision de la maladi, li pa zis nou pran bann pozitif, nou met an tretman. Nou pa zis met bann kontak an karantenn. Se osi la responsabilite de tout un chacun de respekte bann zes baryer. Si kikenn pe met mask, li met li korekteman. Li make sure ki li pe gard so distansiasion fizik e li servi so sanitizer a sak repriz. E osi, si zame ena kikenn pe gagn lafiev, touse, lene ki koul, li pran so medikaman, li res alamezon, li al flu klinik, li pa vinn travay. Nou gagn boukou bann ka pozitif, kot zot malad, zot bwar Panadol, me zot pe kontign vinn travay. Se dan sa bann mezir la ki nou pou ede pou nou kav kontrol transmision de la maladi. Mintnan, nou pran nou dernie kestion. Nou rapel zot ke sa lexersis la, se enn kolaborasion de la MBC, du Mauritius Telecom et du Government Information Service. Dernière question de Radio One. Le nouveau protocole sanitaire ne semble pas fonctionner. Est-ce qu'un troisième confinement national est possible? Nou protokol saniter pe bien fonksione parski ou rapel nou ti koumans gagn nou lepidemi apartir de 9 mars, kot nou ti gagn plizier ka, nou ti koumanse dan enn cluster. Apre sa, nou finn gagn plizier cluster. Cluster, nou koumanse par cluster Wooton, cluster Curepipe, Malherbe, Glen Park, plizier cluster, Chemin Grenier, Souillac, nou finn gagn plizier cluster e nou finn permet nou, avek bann testing ki nou finn fer, avek otan dimoun ki nou finn met an karantenn, avek sa lekip contact tracing ki finn travay formidableman bien, nou finn kontenir nou problem, nou difikilte, nou finn kontenir lapropagasion di viris. E nou ti ariv dan enn etap kot forseman nou ti pe gagn enn ka ou de ka, e partou kot nou finn gagn li, nou finn met bann zone rouz, li finn permet nou ankor enn fwa atenir ki viris la kontigne propaze. Me set fwa si, ladifikilte finn vinn lezinformasion. Si le premie zour ki nou detekte enn ka pozitif, nou kone, lerla nou al aprann, parski nou aprann sa apre, ki kan nou ti koumanse avek le ka de Misie Riyad Alimot ki ti teste pozitif, si nou gagn informasion, toutswit nou pou, biensir, nou kone ki bizin fer, me an mem tan, ou kapav imazine, si nou pa ti al dan vilaz de Camp Diable, nou pa ti fer tes, be nou pa ti pou kone. Se gras a bann lexersis de contact tracing ki nou kontigne fer, nou ariv dan Camp Diable. Camp Diable, nou al kone ki sa, ena kelkenn ki abit Bonne Terre. Atraver Bonne Terre, ou kapav imazine kel chaîne de transmission finn ena, nou pe rekiper tousala pou nou kapav. Be, li depann osi lor responsabilite tou dimoun, lor linformasion ki nou gagne, e sirtou lor mezir saniter ki sakenn bizin fer. Si nou aplik sa bann mezir saniter la bien, nou kone nou bizin sorti, nou kone nou bizin al donn lexame, nou kone nou bizin al fer shopping, nou fer li bien, li toutafe normal ki nou pou kontenir viris epi mem nou pou aret lapropagasion. Me li demann partisipasion de tou dimoun. Si tou dimoun, tou Morisien desid fer li, nou pa pou amenn viris kot nou, nou pa pou fer nou fami al an karantenn e nou pa pou bizin met nou rezion dan zone rouz. Be, si nou pa fer li, li pou vinn koumsa. Be sa, se lafason ki nou pe fer li. Alor, li enn zafer ki lotorite li kapav fer tou, me si lotorite pe fer tou e ki an mem tan lapopilasion bizin respekte tou sa bann konsign ki lotorite done la, lerla sa permet nou kontenir viris la. Mersi pou zot latansion.